Cuban tá casa sa scéal. Fágamid ruáin agus chud triblóidí I leataobh go fóil, agus tagamid ar dhuine eile. Fé bhun tidal na Cabidil an siopa tá an tainm colm, duine nar chasamid ar go fóil. Feicimid gur duine an colm seo atá ag obair in siopa spár, gachsáis ibre ar siúlaige. Tá sé ar éaníis leis na dégóirí eile gur chasamar leo go dtí seo, ach ní bhuiine sé leis an aiciime chéanna leo. Is léir gúil colm a bhaid níos bochta ná iad. Is mai leis an siopa mar tá ór agus agar ann. Is mai leis ór agus agar mar níle le héad do rud sa bhaile aige. Seo héad chiaadúir go bhicimid an focail Hurlamaboc sa scéal. Tá Hurlamaboc sa bhaile agus tá gachrod trí chéile. Tugann an siopa faoisimh dó agus spás agus saoirse rud nach ceapach daoine tuisgur obair dhéana tá ann. Agus an lá éirithe seo tugann ruáin isteach, ach síon cheist ar a hinling láireach cad éon bhaint a bheith ag an mert seo, ruáin agus colm le chéile as sohamach in san scéal. Tá aine I bhfad amach acu ar a chéile mar bhí siad in éon bhunscail le chéile, cé gur de heisime a tharla sé sin. Tá deilt aicimeach eatartha, agus tá éilís ní roimhne fioch for maith I léirú na deilte seo idir aicimí na héireann. Duineann si go deas ciúin sévé a duineann si go lóm fioch for ag an óm gianna. Buineann colm le tithe na cóirla chúnta é. Buineann ruáin leis na tithe príomháideacha. Tá sé chomhsíomplaí le sin. Is álaigh ar chuig ruáin go dtí an scail náisiúnta frodastúnach, mar is álaigh a dhéanann go leor caitlicach atá géirigh éirí sa tail, gan a bheith géirigh a bheith measce le Paddy Stink agus le Mickey Mudd mar a thug James Joyce ortha. Chuig colm go dtí an scail chéanna de hímpist mar bhí an bhunscail chaitlicach lán. Cromann siad ar labhart le chéile mar dhéanann buachalí ar choíis. Cad tá gceiste go dhéanamh tar éis scaile? Ní lis a colm cad dhéana sé, rud a beidir choú le na bháthir. Ach, tá plean ag ruáin, beidir go dóchach sé blian na moch, bearna mar a deirtar, agus toras timpeall an dahain a dhéanamh. Maidir le bearna, ba dheacra bearna níos mó ná seo áil idir bert ar choíis le chéile. Tá an deilt ghrána aicimeach I gceartlár an scéal. Ar na lehannig dhearannachad an Cabidil, fásan tanas eatartha, mar tá ruáin géirigh deochachinach, agus níl colm sásta deochaúir dó gan éon chárta aantais. Ach casan ruáin an scéal timpeall. Tugann sé cuire do cholam teach go dtí an ggóisiir atá le bheith aige. Ní cheapamid gur plean núis géiméireachta seo, ach tá ás ar cholam an cuire áil agus díalann sé an bheoir leis. Tá chaidirmh bunathe eatartha, ach cad is brí le sin.